Murti paimani 100 taka nangkha mo. Bahai ma tong tini, Lokhi Puja ni hati khaimani, hai khe bo Lokhi Puja no kitingwi nai, bahai rok ma tong? Tini to tongthokmani din no, Lokhi Puja bosore waisa phaio. Tei ang bo, iko ang to baire se pori tongmani. O manjak hai ang baire ni special ma phaio. Puja bo, puja phuru phai ang puja lai se sokbaio. Bwskango. So, every year no ang je Hojagiri phuru hwnkhe chini Hojagiri hwno. Hojagiri phuru khe ang nok sokbaio. Family bai enjoy khaimani bagwi, tamni muchung bagwi kaisa onek tongthok kok bwla. Emne biyang ni phaimani? Mane bo para ni? Ani para korono. O, Garo Bazar, Gosondro para, Madhubani para. Nini bumung khe? Ani mung khe Arvind Debbarma. Hambai. Noda. Dolagati, district Sipahijala. Mane, tini Ma Lokhi ni hati khai tongmani amo hai ta na? Tini Ma Lokhi ni chwng khe Hojagiri hwno. Wansa kotor khe Lokhi Puja hwno. Hwnkhe tini chwng chini o, chini hati o chwng Dolagati bazar o phaiwi, mane, tomar khum mala, tai murti, bibhinno baji rok painani bagwi chwng oro jotono phai chwng hati bazar khlai phaio. Semini sai taklai rogo bwswk mane rang mari rok dam dana kwlai da? Semini sai taklai belai no morogo. Morokmani bisingo tabuk to dini dini modern jug wngwi phaikha, hwnkhe manwi bo kwbangma no morogwi tongo. Age jokhon 10 taka hwnkhe tabuk 20 taka, age semano 30 taka hwnkhe tabuk 40 taka obo hai nukjagwi tongo. Biyang ni phaimani dara khe emne khe? Ang khe Pekorjala ni phaimani. Dara ni sinimung? Ani sinimung khe Subroto Debbarma. Hambai dara. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwano manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan, Arupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.